I kečč, a Si Bujemɛa, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ayen yeɛnan amezruy, ladɣa d akken deg ass ziki, neẓra tamezwarut, tin i d-teḥyiḍ, i d-tessufɣeḍ, ttun-tt yimdanen, tinna n tzibert. Mi mbeɛd tayakini, llant, d acu i d-yerran lwelha-k mliḥ, balak ttun-t yimdanen, ilaq ad t-id-tiniḍ. Ayen ttun yimdanen, ur ttarran ara tajmilt i yigad yemmuten. La d 20 août, la le 5 juillet, la le 1er novembre, lɣaci ur d-yuqeɛ ara, meɛna am akken ikat ur mmuten ara f tmurt-agi. Igad yemmuten dagi, ilaq ad ẓren ijan-agi, ma ssnen lbir-agi, iberdan-agi, ma ttazzalen s ṭumubilat, d wigi i d-iḥellen tamurt-agi. Ilaq ad tili deg lbal-nsen. Ilaq ad tili deg lbal-nsen. Amek i iɛedda? Sliɣ amek i iɛedda le 20 août-agi dagi, sliɣ cwiya, amek i tesɛeddam dagi? Le 20 août ilindi, nekkuntizi s taddart-agi. Nuɣ-d lgazuz, lgaṭu, warrac imecṭuḥen, y a un peu d'ambiance, on a créé quelques-uns dagi, on a créé l'ambiance. Aseggas-agi, on a voulu renouveler. Voilà. On a voulu renouveler, nufa-d iman-nneɣ deg sin yid-neɣ ṣṣbeḥ, ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Deg sin yid-neɣ dinna, dagi tmeqbert n ccuhada. Wwiɣ-d ayen at, Balak ruḥen ar Yifri, neɣ ruḥen wiyaḍ. Ruḥen nulle part. Ad ɛeddin yiwen ur nettala. Rriɣ-asen Nnacid Lwaṭani, Farida, lḥaṣun aṭas. I sin yid-wen kan i tt-txedmem? Deg sin yid-neɣ kan. Win yesɛa une couronne deg uxxam-is d taqdimt, yewwi-tt-id, isers-itt din. Neqra nekk-is lfatiḥa. Nruza ass-nni, asen-nḍaq lgaṭu, ur d-ruḥen ara. Yerra-t s axxam. Si Ḥmed, Si Ḥmed. Yerra-t s axxam. C'est dommage, mer d lebɣi. Mer d lebɣi ad ttemlilen yimdanen. Llan yigad ara ccuhada, ad ɛeddin sya, ad as-tiniḍ akken ad tixriyen. Alors que normalement, c'est une famille révolutionnaire. Ilaq ad refden le flambeau n baba-tsen. Yak. Famille révolutionnaire, semma-ten Zerwal, famille révolutionnaire, fkan-asen lḥuquq-nsen, fkan-asen l'avantage, nutni ttun kullec. C'est dommage. Amek ilaq ad d-tuɣal? Ilaq ad d-tuɣal, ilaq arraw-agi n ccuhada ad xedmen une association. C'est-à-dire, mḥettem fell-asen nutni. Mḥettem fell-asen, obligé ad d-, akken bdan imawlan-nsen, ilaq wid nutni ad ṭṭfen. Ifuk le nationalisme deg wulawen-nsen. Mačči ifuk, balak, ur nezmir ara ad d-nini ifuk le nationalisme. Amek akka, Yidir? Baba-k yemmut ɣef tmurt-agi, ur tettxemmimeḍ ara fell-as. Alors quoi? Balak yella wanda ruḥen, anda nniḍen. Ɣriɣ i l'association n Turit Bar, xedmen ayen tajmilt i Smaɛil Azikiw. Smaɛil Azikiw daɣen d ameddaḥ, d aderwic. Xedmen-as tajmilt 3 ayyam, laxer. Ddwa s seksu, ayen Smaɛil Aderwic, Smaɛil Azikiw, wagi yiwen ur t-issin. Ssnen-t vaguement kan. On connaît pas son histoire. Ara asen-as akken yehda Rebbi, Smaɛil Azikiw, d'accord, ad tfekkrem ayen. Ad tfekkrem iqdimen, ifennanen-nneɣ, d'accord. Igad i wen-d-iwwin listiqlal. Atan mmuten dihin, deg wayen deg Derdar. Résister 7 ayyam u 7 lyali, armi d 14 juillet. Journaliste-nni français qui a écrit, qal-k feu d'artifice de 14 juillet. Uɣalen s lgaz ar dinna, ṣṣren-ten waqil 25 yid-sen. Atan mmi-s ɛemmi yeḥḍer, Ɛacur, d netta i ten-imeḍlen, yenna-k ufan-ten d carbon. Rɣan akk. Awal asen-xedmen tajmilt, les trois maires i iɛeddan dagi, chaque maire qqar-as xdem abrid, ad truḥ, ad asen-nxeddem tajmilt, ad nxedem ayen. Mazal ur yettwaxdem ara. Ar tura, y a rien, y a rien de fait. Allah ɣaleb. Dommage. C'est dommage. I tamɛict.